Yesu ali mchipinda chotetedzera. Kutetedzera ino ndine. Mmene ndimaganiza maganizo amenewa, kwatuluka video imene America sinaonesepo komano yayitulusa video imeneyo. Imene ikuonesa zinthu zimene zimachitika mu situation room imeneyi ndi mmene wa president ndi akuluakulu aboma komanso akuluakulu ankhondo amakhala pamene pali special mission kapena kuti chochitika chachikulu cha ku America. Inalipo nthawi mu chaka cha 2011 pamene America inafuna kubwezera choipa chimene Osama bin Laden anachita. Iwowa anatumiza asilikali amene anapita kuti no akathe kumugwira kapena kumupha Osama bin Laden. Sinali ntchito ya masewerayi. Osama bin Laden sanali munthu wa masewera, anali munthu wotetezeka kuti akampeze panayeneka kukhala kukonzekera kwakukulu. Asilikali anapita, komano nthawi itakwana, president pamodzi ndi vice president akuluakulu onse achitetezo amakhala mu lumu imeneyi kuyang'anirawo. Ndiye mukayiona video imene yatulukayi ikuonesa anthu ali mmenemo maka nthawi imene President Obama akuoneka kuti wagwidwa ndi chisoni, akuyang'ana, akuloza, ndi akuonesa zimene zimachitika mu nthawi imeneyo kuti ndege imene inali pa mission imene inapezeka kuti yamenya khoma ndipo mbali imodzi yake yaduka. Ndipo imeneyo anali akudera nkhawa, omufunsa pano akunena kuti amadera nkhawa kunena kuti apapa sitinayambe bwino ayi. Ndeno akuti monga amene anakhala amene mwenali 40 minutes komano actual kapena kuti chochitika kuti chichitike it was less than 10 minutes. Mene akufotokozera komanso ndi mene zikuoneka ma picture amene akuonesa ma video zikuoneka kunena kuti atangomaliza mission kuti are accomplished, nkhope za aliyense mene muzinasintha, mukuoneka anthu pasana chanza, kupangana hagi, kusangala, Obama kusangala kuimba foni, kuwauza anthu ena za uthenga wabwino kunena kuti mdani wawo wa America amene waononga anthu pa dziko lapansi waphedwa. Ndikudziwa nkhani yakufa kwa munthu wina aliyense si nkhani yabwino ayi. Mulungu amatifuna ifeyo kuti tikhale ndi moyo. Imfa si nkhani yosangalatsa. Komano ine ndimangoonapo chinthu china kunena kuti ndikumona Yesu Khristu pamene anali pa mtanda, Mulungu ali mu situation room kuyang'anira mwana wake amene anabwera pa dziko lapansi kusapanga mission yofuna kutipulumutsa. Yesu Khristu akukwapulidwa, akupachikidwa, nalira Eloi Eloi lama sabakitani. Mulungu zimayenda mmutu mwake zinali zoona kuti ngati mwana wake angangonena kuti kutukwana kapena kunyonza kuti Ambuye sindikufunaniso, chipulumutso chidakakanika. Komano zokondweretsa nzonena kuti Yesu Khristu ngakhale anazunzidwa, anamenyedwa, anakwaniritsa ndipo anafika ponena kuti anapachikidwa pa mtanda. Ndipo atatha masiku 3 ali m'manda, anaukitsidwa pa tsiku lija la Sunday, tsiku loyamba la pa Mulungu. Ndipo lero ndife odala chifukwa mission ya chipulumutso kapena kuti ganizo la chipulumutso linakwaniritsidwa. Amayi ndi abambo, zindikirani kunena kuti pamene ifeyo tili kumapeto a nthawi, Yesu Khristu pamodzi ndi Atate ali mu chipinda chimenechi, situation room, looking at your situation. Kuti kodi iniyo mukudusa mu nyengo zotani, situation yanu ndi yotani, pamene mukuyesedwa mbali zosiyanasiyana, zosamwisa zambiri. Mene tikufika kumapeto a nthawi kuli zoopsa zambiri, komano Yesu Khristu ali mu chipinda siwangokhala koma ndi chipinda chotetezera kuti thandiza inu ndine kuti tisagwe m'mayesero. Chofunika ndichoona kuti pamene Yesu ali mu chipinda chotetezera, ifeyo tikakhale tikupemphera chifukwa kumapeto woyipayi wakhumisa nkhondo yake, akufuna ngakhale wokhulupirika akagwe. Tikugwa mu nthawi yovuta kwambiri imene Satana akufuna anthu amene amati ndi a Mulungu akawagwetse. Chifukwa akatero ndikuti aoneka kuti niwo apambana. Tingathe kuoneka kuti zinthu zina zaonongeka kapena zaphwasuka, komano tiye ndi monga America idachita kuti ngakhale mbali imodzi ya ndege inathyoka ndi kugwa, koma mission was accomplished. Ifenso tingathe kutaya zambiri,
tingathe kunyozedwa, tingathe kutaya abwenzi, tingathe kutaya zinthu zina zimene mwina ntchito chifukwa cha mmene ife tikuona za chikhulupiriro chathu. Koma odala ndi iwo amene sangamutaye Yesu Khristu, chifukwa kumapeto kwake monga amene anasangalira America pamene Osama bin Laden anaphedwa, kunakhala chimwemwe. Ifeyo chimwemwe chathu, chimwemwe chakumwamba chidzakhala pamene wochimwa azapulumutsidwa, kuzakhala chimwemwe kumwamba, komanso ife tizakakondwerera ndi Mulungu wakumwamba. Ambuye akudalitseni, akuthandizeni kuti pamene mukukhala mu dziko lapansi musadere nkhawa. Mukakumana ndi mavuto, dziwani kuti Yehova akutitetezera, ali muchipinda chopatulikisisa. Ndipo kumeneko siwangokhala kumangoonerera monga mmene amaonerera anzathu amene anali mu situation room ya ku White House, koma iyeyo kupo mu situation room akuyang'ana komanso ndi kutetezera kutithandizira ife mbali yathu ndi kungodalira pa iye. Ndipo Yehova akutilonjeza kunena kuti chipulumutso chilipodi. Amayi ndi abambo tisayiwale Yohane chapter 3 verse 16, kuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapasa mwana wake wobadwa yekha kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Inutu ndine we are predestined for eternal life. Mulungu anatipanga kuti tidzapulumutsidwe. Chongofunika tikhale okhulupirika, timusatire iye. Salvation is something that is already bought. Komano inu ndine tingomkhulupirira Yesuyo kuti iye ni mwana wa Mulungu, ndipo tikakhulupirira mwa iye chipulumutso cha ife chagonera mu dzina la Yesu Khristu. Ambuye akudalitseni. Ndikukhulupirira kuti mawu awa akupasani chilimbikitso mu tsiku la lero. Munali ndine Victor Khaula. Tionanenso tsiku lina. Ndimakunyadirani komanso ndimakukondani. Zikomo.